ti dobro da se moći na novi video. Danas je kristi imam FIFA 23 mobile i ja si igrav malce FIFA ovaj novi video. Ču još na novi. Ja malce igrav FIFA i vi si igrav ovaj tipu tako da se skill games, matches. I kje ga otvoram 106 plus 5. Se nadjevam da je dobro. I ovdje ima 3D. I sad će otvorimo. Inače, turite subscribe i like na ovaj video. Ovaj video neka stigne do 14 lajka. Kje vam zadovolim i pišemo. Vidime. Portugal. Джорджи. Спасибо. Добро. Добро, добро. Не лажу. Не лажу. Все это не помню. Давай на далеко не ставим. Znači, ako igrate, ako sako ti igrate protiv mene, pišete u komentari da igramo u FIFA 23 u takmicu, kako tu je dobro se takšu takmicu. Ama najbolje kako tu igramo i moj primjer je, ako što gledate gore, Ronaldo 7 su mali bukvi i koji sako neko igra, pišete u moj komentari. И всеки изиграме... А, че... Че сме не в той? Не. А, да. Е, добро. И... Съм... И сега киграме... Играме шампунни агенти. Може да отворим и по някое вече. Вече го взимам в Фрамос. Почуваме 45-та минута. Реал против Реал. Реал против Реал. Почуваме. Реал за Белинген. Каков пас. Чота. Што? Сега Рудигер. Значи аз съм близко да го взимам. Мисля, да ги взимам Кейн. Да, ги взимам Кейн. Да, Руди. Да, Кейн ќе го вземам. И... ќе го ставам место... Мислам... Джота. Гледам како ќе го комбинирам нещо и ева гол. Еден, еден.
Messi, Vinicius, Vinicius Junior, bravo, forte. Se vede Bellingham, chiesa di Tchouameni, Rudiger, Barella, Van Persie, gol! Bravo, Dvajden! Tako se radi. Kamavinga, za Rodrigo. Wow. Ehi, sono qui. Tutti. Rudiger. Zime be. Ne. I ve se vraćame. Bellingham. Oh. 2 na 2. To je 3 na 2 i Van Persie. Хет-трик, мислам да кажа, че Ван Перси дава сега. Да. Колко е? 3-1? Да, 3-1. Реал против Реал. Пишете в коментари, ако ги съберем тия... Още един трофей ми фали. Трябва още еднъж да го изиграм. Това е плюс Алаба, мислам. Не. Ето отворим 106 плей. Опек и Джота и Родриго 5-1, т.е. 4-1. Ето отворим 506 и оно и за трофеят, че трябва да го вземам за Кейн или за Нив, за Кейн или за Руди. Пишете коментари кой да го взема, ако са път. Но не ми е сведно. Но за мен най-добре е Кейн. Да го взема, но какво са път ви. Ммм, какво е добре. Какво е добре. И вземат. И победа! Победа. Бивме 4-1. Всеки време на висотък. И че завършим в видео. Колко? Спит. Division Rivals. И се връкваме, ебе сега Ван Перси! Гол за Ван Перси! Шут, нещо. Сега Белинген. Грешка. Джота... Ей, защо вака бе? Шут. Ой, Джота, не може сега. Не е тук. И... Уу, какъв гол от Слободен. Айде, Джота. Добре, да. Слободен. Ама такова, уши го не дава.
Augusta. Inače mislim neka je 140 nešto. Ne. Pojede i ništa. Šut! Zašto ovako napravo? Igro! I pobedili smo. Sad izim je prinsite. I to ako bude za ovog videa. Ne može tu ga pobedi da kažem. Ишо ни, ни. Тото зове нама, па ви шо да кажам.